Lub sij hawm no peb tuaj muab ntses, peb tuaj muab tus dej no noj ntses quav iab lauj. Xyov peb tau li cas os. Khuv xim tshaj peb lub maiv, peb tej muab ntses piam tas lawm. Huab yig lub npab, loj no diam yog, loj tas tas li, nyem tsis tas. No los loj, tus no los loj. Ub yog, loj tas tas li. Qab tshaj plaws. Ces noj peb plaub niam txiv na, ob niam txiv na. Tseem tab tom txhiab txhiab no thiab hauv no. Ib lo kaub kua, ib lo kaub kua ntses. Noj ntses hav dej, tus no txhiab txhiab thiab. Ub, txhiab tau no noj ntxim qab kawg, qab tshaj plaws. Noj cov mov no qab tshaj, cov mov no kuj khuv xim tshaj plaws. Peb lub maiv piam lawm, peb maiv muab tsis tau lawm, khib tshaj plaws li. Nyob hauv no lub maiv, lub hnab no. Ib pob zaub nqa mus ib tsam tau hmo ua su. Tus dej no mas ntses tseem tseem ntses ntag, coob tshaj li cov ntses no. Yog no puag nrad peb tuaj nram no tuaj, no tuaj, peb tuaj ntawm no, txog no xwb yog peb qhov muab txog no rau pem toj qhov niag hov xwb, lub maiv piam lawm, muab tsis tau, paiv lub ntsuab xiab no, loj tshaj txi tus tsev xwb. Khuv xim tshaj plaws, txaus nkaus peb qhov roj tsheb tuaj xwb na. Ntses dawb, ntses dawb, nplai mas kaim kauj zeeg xwb. Huab yig loj tshaj, loj tsis loj mas tag kawg li lauj. Qais tas os. Ob hmo rau peb mam rov tuaj noj dua, leej twg tuaj mas tuaj nrog peb tuaj. Puas cov yub ntses no, cov yub ntses me me ais los coob tshaj os, cov no tib cov yub huab yig kiag. Puas coob tshaj lauj, tus txaij zeeg, txaij nrog kho yuj saum ib ntaj ntas los muaj tuaj noj cov no. Coob tshaj os. Tag kawg kiag las. Ntses ces coob no xwb las, tus dej no ces puas qab piam thiab las. No, no xwb peb sib ntsib no xwb na, peb tseem tab tom mus noj nqaij ntses os. Qab tshaj plaws.